Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv yuav thov caw nej nrog kuv peb mus saib peb Hmoob nyob rau sab Nyab Laj noj tsiab peb caug nawb. Hnub no twb yog 26 lawm, tshuav peb hnub xwb txog peb lub tsiab peb caug lawm na. Kuv thov caw nej nrog kuv peb mus saib lawv noj tsiab peb caug seb nws ho yuav zoo li cas na ib tsoom saib sawv daws. Sij hawm no peb tuaj txog hauv lawv tsev na. Peb Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb chaws yog txog lub tsiab peb caug, peb yuav npaj tsiab peb caug peb tau tuav ncuav li no na, coj los npaj tsiab peb caug na. Ib xyoo kuv nyeej ntuj zeeg, peb khwv khwv ib xyoo. Peb Hmoob kev cai dab qhuas peb nyob rau sab Nyab Laj teb chaws peb tseem txog lub tsiab peb caug peb tseem tuav ncuav li no ib tsoom saib sawv daws. Nplog tiag tiag na, ob tug no muab zog tiag tiag na, ob tug vauv tshiab na. Tsis tau poj niam no yog leej twg uas muab zog tuav ncuav kawg nkaus, yog leej twg tus ntxhais tsis tau muaj txiv es tuaj nrhiav na, ob tug no muab zog kawg nkaus tias leej twg tau ua txiv mas ntshe yuav tsis pub ntshaw leej twg kiag li na. Ib hmo 10 10 hmo ib xwb no ob tug no. Ib tsoom saib sawv daws. Qhov nej pom ntawm no yog peb tseem npaj nqaij los noj tsiab peb caug, peb ua li no tseem coj mus ub gia vị tej na. Ib tsoom saib sawv daws, peb khwv khwv ib xyoo ntuj, hnub no yog hnub peb yuav noj tsiab peb caug. Peb twb npaj tau zaub tau mov txhib lawm na, tsoom saib sawv daws. Ib lub tsiab peb caug twb los txog lawm ib tsoom saib sawv daws. Peb twb npaj tau zaub tau mov los txhib li no na. Xws li nqaij npuas haus, hnyuv tej, ntxim qab kawg nkaus na ib tsoom saib na. Peb nyob rau teb chaws Nyab Laj peb txog tsiab peb caug peb tseem npaj ceg txiv duaj coj los tso hauv vaj hauv tsev li no na. Peb tseem yog neeg koom dab coj dab na, tsis tau mus lawb dab na ib tsoom saib sawv daws. Ib tsoom saib sawv daws, peb npaj txhib lawm na, peb lub paj tsiab peb caug khwv khwv ib xyoo ntuj zeeg rov qab los txog. Hnub no peb noj tsiab peb caug, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg neej tsa lawv sawv daws kuj tuaj nrog peb koom coob npaum li qhov nej pom no na. Peb lub paj tsiab peb caug nws twb rov qab los txog lawm na ib tsoom saib sawv daws.